Hadratal Mukarram para kiai, para alim, Hadratal Mukarram para kiai, para alim, para asatidz, para asatidzah, muslimin, muslimat ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng panjenenganipun tokoh masyarakat Desa Cikendung ingkang kawula hormati. Niki sadèrèngé kula nyuwun agungipun pangampunten ingkang kathah. Kula niki dereng tepang setunggal-setunggal niki. Nembe tepang mawon niki Ustaz Wahidin kali Ustaz Khotib mangke. Sing lintune ngampunten kula dereng tepang niki. Nggih, mudah-mudahan boten ngirangi hormat ta'zim kula dumateng para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang wonten teng mriki panggenan. Ingkang kawula hormati juga sahabat-sahabat daripada Ansor dan Bansar mangke niki kula tingali kadose kathah niki subhanallah. Fatayat muslimat juga tadi juga ningali kula wonten pemuda Pancasila juga ya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan hidup di negara Indonesia niki negara ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur diatuhaken saking bala bencana musibah wabah amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Pertama-tama marilah kula lan panjenengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun memberikan banyak-banyak nikmat anugerah kepada kita semuanya. Alhamdulillah. Kula lan panjenengan taksih pinaringan iman Islam. Alhamdulillah kula lan panjenengan pinaringan nikmat sehat wal afiat amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kenikmatan-kenikmatan punika dipun tambah keberkahanipun dening Gusti Allah amin ya rabbal alamin. Shalawat salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kula lan panjenengan termasuk tiang-tiang ingkang badhe angsal syafaatipun Kanjeng Nabi amin ya rabbal alamin. Kula lan panjenengan saniki wonten teng acara khaul berada di tengah-tengah makam. Maka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zurul qubura fa innaha tuzakkirukumul akhirah." Ziarah kuburlah kalian semua, kata Nabi, sebab ziarah kubur niku mengingatkan kita kepada alam akhirat. Maka dengan ziarah kubur niki kita diingatkan bahwasanya kita hidup di alam dunia niki sementara. Alam dunia niki bukan tempat tinggal kita selama-lamanya. Niki tempat tinggal sementara, Pak. Niki tempat tinggal sementara, Bu. Tempat tinggal kita yang hakikat adalah nanti di akhirat. Mudah-mudahan kula lan panjenengan mlebet swarga sedaya amin ya rabbal alamin. Maka dengan kita ziarah kubur, jenengan ziarah kubur kepada ulama, jenengan ziarah kubur mungkin kepada orang tuanya, kepada saudara-saudaranya, maka mengingatkan tentang alam akhirat, bahwasanya tempat kita kembali niku di sana. Dunia ini hanya sementara. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini ladang, tempat untuk supaya kita itu ya besok nang akhirat itu panen. Dunia ini ladang akhirat. Lah tiang teng alam dunia ini tergantung jenengan kaya dene jenengan lagi bercocok tanam niku pan ditandure nopo. Nek jenengan tandur kebagusan, maka besok panen kebagusan. Nek jenengan tandur boten sae kealanan, yang besok panennya kealanan. Dan perlu diingat juga bahwasanya dunia hanya tempat sementara. Mulane kaya dene wong mau mampir ngombe. Dia pernah mirip istilah itu. Bahwasanya orang di dunia ini kaya dene mampir ngombe. Kira-kira wong mampir niku sedelak ngopo suwe? Kula mangkene iki mampir teng ngene Ustaz Khalid. Ya sedelak. Ya, niku mampir.
Tempat kembalinya kita ya nanti di akhirat. Dunia ini tempat mampir. Mulanya nang dunia ini sedelat. Paham nggih? Di dunia ini sebentar saja. Tempat hakikat kula lan panjenengan kembali niku nanti di akhirat. Makanya dikatakan al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas ini adalah orang yang beramal. Al-qayyisu man dana nafsahu. Orang yang cerdas ini orang yang ngerti dirinya sendiri. Oh, nyongke kurangane kados niki, ngerti dia. Oh, kula niki kados niki. Ngerti. Oh, kula niku mboten saged niki. Kula niku mboten saged niki. Saya kekurangannya ini, kula mboten kados niki. Niku ngerti. Berarti kalau dia ngerti kekurangan terhadap dirinya sendiri, niku tiyang cerdas itu. Angger sing ora ngerti ndablek kan. Dia tidak ngerti kekurangannya dia sendiri, itu namanya ndablek. Ya, sok bisa, sok pinter, sok mampu, padahal tidak bisa. Ndablek itu. Makanya al-qayyisu man dana nafsahu, wong sing cerdas niku wong sing ngerti nang awake dhewe. Jadi kula lan panjenengan iki kekurangannya saya jenengan semua ini yang tahu ya saya sendiri. Oh, saya itu tidak bisa ini. Oh, saya itu nek kados iki mboten saged. Oh, kados iki kula mboten saged. Ngerti dia. Lah itu namanya cerdas ya. Dia ngerti ya terhadap dirinya sendiri. Saya bisa ini, saya tidak bisa ini, ngerti. Itu namanya wong cerdas. Al-qayyisu man dana nafsahu. Orang yang cerdas itu orang yang ngerti terhadap dirinya sendiri wa amila lima ba'dal maut. Dan dia beramal untuk nanti setelah dia meninggal dunia. Itu cerdas. Iya ya, wong urip nang dunia itu orang salah wasik. Maka dia beramal baik. Dia beramal soleh. Lah niki cerdas. Dia ngerti, saya hidup di dunia ini sementara. Dunia ini bukan tempat tinggal kita selamanya. Kemudian dia berbuat baik. Dia beramal soleh. Lah niki namanya tiang cerdas. Niki namanya tiang cerdas. Wa amila lima ba'dal maut. Dia beramal untuk setelah nanti ketika dia meninggal dunia. Sebagaimana jenengan kepingin hidup di dunia ini enak, yang jenengan kudu mikir urip nang akhirat ben kepenak. Kados niku. Aja halal haram disikat kabeh. Ya. Perintah Gusti Allah dilanggar kabeh. Wis antara urus sing meneh urip nang dunia sepisan. Disenengaken kan kadang-kadang bocah nom-noman bahasane kudu singgu ya. Urip nang dunia kok digawe susah. Hidup hanya sekali. Digawe senang happy, lupa dia. Ini wong sing kelalen bahwasanya mati juga hanya satu kali. Mikirnya tekan ngono. Sebagaimana dia meyakini hidup hanya sekali, harusnya dia meyakini mati juga satu kali. Nggak mungkin mati dua kali. Ya, nek wis mati sekali kan, kira-kira nyesel badan. Ya sudah nyesel. Selama-lamanya. Boten enten batasnya. Dia akan menyesal selama-lamanya dan penyesalannya dia tidak akan kembali. Eman-eman boten. Eman-eman. Maka orang yang cerdas ini wa amila lima ba'dal maut, dia akan beramal untuk setelah nanti ketika dia mati. Makanya mikir ketika dia kepingin hidup di dunianya enak, harusnya mikir juga nanti di akhiratnya matinya dia juga kepingin sing kepenak. Tidak cukup hanya iman saja. Ya, tidak cukup hanya dengan iman. Harus beramal saleh. Gusti Allah sudah menerangkan di dalam ayat-ayat Al-Quran yang sering bulan panjenengan mesti apal, sering dibaca juga. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa amilus shalihat. Demi masa, sesungguhnya manusia ini dalam keadaan rugi. Bulan panjenengan ini diibaratkan dalam keadaan ingkang rugi, kecuali sinten niku
illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat, orang yang beriman dan orang yang beramal saleh. Jadi boten cukup nek tiyang niku gur ngaku iman tok, ngaku Islam tok, tapi ora gelem ibadah mari Gusti Allah, enggak cukup. Nyong iman, nyong Islam, ya tapi dia enggak mau ibadah. Salatnya bablas, puasanya bablas, enggak mau dia. Ibadah yang lainnya bablas, ngaji boten purun. Maka hati-hati, dikhawatirkan nggih nikmat iman Islami dicabut dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek wis nikmat Islam itu dicabut dari Gusti Allah, naudzubillah min dzalik, dia bakal mati, dikhawatirkan matinya suul khatimah. Tidak cukup hanya orang itu iman saja, tapi juga dia harus beramal saleh. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakan kita ini manusia sebagai sebagus-bagusnya bentuk, sebagai bagus-bagusnya makhluk. Di antara makhluk-makhluk yang lain, kita manusia ini sebagus-bagusnya makhluknya Gusti Allah. Makanya Kanjeng Nabi diturunkan dari Gusti Allah sebagai manusia, bukan sebagai malaikat atau yang lainnya, tidak. Tapi dari golongan manusia. Karena manusia diciptakan dari Gusti Allah sebaik-baik bentuk. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilin. Kemudian manusia yang sudah diciptakan sebaik-baik bentuk dari Gusti Allah, nanti dia dijerumuskan, dijerokakan dari Gusti Allah di dalam neraka Gusti Allah. Illal ladzina, kecuali illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Sama juga ayatnya. Kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh. Makanya tidak cukup saja kalau hanya ngaku iman saja, hanya ngaku Islam saja, tapi dia tidak mau ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia ini sudah dikasih modal sama Gusti Allah. Napa niku modale? Umur. Umur niki modal kula lan panjenengan. Ya ada orang niku umurnya sekian, ya 20, 30, 40. Dibandingkan dengan alam akhirat, dunia ini mboten napa-napa ini. Saya kasih perbandingan ini. Jenengan takjak tafakur purun. Tafakur ini. Supaya jenengan bisa terbuka hatinya, terbuka pikirannya. Oh iya. Untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa niku? Kanjeng Nabi sanjang perbandingan tiang niku urip nang alam akhirat kalih tiang ingkang urip nang alam dunia. Perbandingannya pripun? Satu hari di akhirat niku kaya dene 1000 tahun ning alam dunia. Paham nggih? Satu hari ini jenengan durung seminggu nang akhirat, belum setahun, belum, ya, apalagi 1.000.000 tahun, belum, baru satu hari saja. Satu hari nang alam akhirat niku kaya dene 1000 tahun ning alam dunia. Kan hadisnya Nabi menerangkan seperti itu. Perbandingan alam akhirat dengan dunia, kata Nabi, iya, perbandingannya sehari di akhirat sama seperti 1000 tahun di dunia. Kira-kira wong zaman saniki sing umure 1000 tahun wonten napa mboten? Mboten enten. Zaman Nabi Nuh itu umurnya 950 tahun. Meh 1000. Ada satu riwayat mengatakan ya 1050 tahun. Ya, 1050 tahun.
Ya, sing 100 tahun niku umure 1500 tahun, 1050 tahun itu umurnya Nabi Nuh. Tapi yang 950 itu masa dakwahnya Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh dakwahnya 950 tahun. Oleh umat gurbiran 80 saja. Kira-kira jenengan dakwah nang kene 2 tahun ya. Umatnya loro telu putus asa mboten. Nung Jawa 10 tahun nang kene 10 bae sing melu nambah-nambah ya. Nabi Nuh itu 950 tahun. Dia punya umat sing gelem melu karo Nabi Nuh hanya 80 tahun saja. Ada 80 orang saja. Kepingin boten? Kepingin. Ya, sebagaimana Nabi SAW bersabda, tiang niku anggaran pun pecah. Oleh ganjaran terus niki saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki kabar gembira. Kabar gembira nggih kululan panjenengan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sanjang. Di dalam hadisnya beliau mengatakan apa? Idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salas. Apabila anak Adam manusia ini meninggal dunia, maka amal ibadahnya terputus semuanya. Amalnya dia terputus. Boten saged ngamal malih kecuali kata Nabi apa? Yang pertama, shadaqatin jariyatin. Adalah yang pertama sedekah jariyah. Jadi nek jenengan iki wonten madrasah, wonten masjid, wonten musola yang sekiranya dia ini sedang membutuhkan dana untuk tempat ibadahnya, untuk tempat ngajinya, jenengan urun teng mriku, maka niku dados sedekah jariyah panjenengan. Paham nggih? Harta niku tidak dibawa mati, Pak. Jenengan sugih kaya apa? Jenengan duwite akeh kaya apa? Nek wis mati orang ana sing digawa. Gimana? Tidak ada sepeser pun yang dibawa. Jenengan mikirnya mesti nyong kepingin anak-anaknya nyong tak entas siji-siji. Bahasa yang Jawa kan harus dulu. Saya punya anak 4. Ya, dia orang kaya. Misalkan anak-anaknya pengen dintas kabeh. Si fulan digawekna omah siji ngana dimodali. Nanti yang satu lagi dikasih rumah dimodali. Yang satu lagi dikasih rumah dimodali. Yang satu lagi dikasih rumah dimodali. Sudah dimodali. Wis pada mapan dewek-dewek. Jenengan tinggal mikir mbok awake jenengan piyambak sekarang. Kenapa? Iya, saya itu butuh bekal. Nyong besok nang akhirat tuh butuh sangu. Nggak cukup hanya ibadah saja. Saya harus punya yang jariyah ini. Supaya apa? Supaya ganjarannya ngalir terus nalikane pun pejah. Semakin banyak jenengan sedekahnya, semakin banyak jenengan jariyahnya, maka jenengan dapat pahala semakin banyak. Contoh, masjid musola jenengan bangun, kasih uang, kasih material, bata, pasir, semen, kasih. Wis kengko anu batane butuh pira? 10.000. Wis batane nyong sing nanggung. Misale semen butuh pira? Kayane butuh semen bangsa 1 sak. Wis semene nyong sing nanggung. Lah, dia ini sedang memberikan bekal untuk dirinya sendiri nanti setelah dia meninggal dunia. Lah nek misalkan masjid musolane nggo sembayang saben dinane 5 wektu. Sing sembayang 10, 20 dong Jumatan akeh nemen ya. Sing Jumatan kan penuh niku. Belum se5 waktu nih. Jenengan ikut andil jariyah di situ, maka dia kiriman pahalanya tidak pernah berhenti. Terus. Paham nggih? Terus ini jalan terus ganjaran nih. Terus jalan. Orangnya sudah meninggal dunia. Ganjarannya ngalir terus. Makanya ada satu ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman apa?
Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Duh Gusti Allah, nek seandainya panjenengan niku mengundurkan waktu ajalku sedikit saja, maka aku akan bersedekah. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Niki mayit jenazah niki teng kuburan nggih. Niki kalau seandainya dibangunkan dari Gusti Allah, ditanya dari Gusti Allah, ya sudah kamu saya bangunkan. Setelah dibangunkan sekarang mau apa? Maka kompak niki jawabnya, fa asaddaqa. Duh Gusti Allah nang pan sedekah. Kenapa kok jawabannya sedekah? Kenapa dia tidak mau ya Allah nang pan sembahyang? Atau dia, ya Allah, saya mau haji, umrah. Ya Allah, saya mau puasa. Boten. Kenapa? Karena itu dia punya waktu sedikit. Paham ya? Waktunya hanya sedikit. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Duh Gusti Allah, seandainya panjenengan iki ngulur waktu ajalku sebentar saja. Ada kira mati. Oh dingin 5 detik mana misalkan, sedikit saja. Apa jawaban si mayit? Fa asaddaqa. Nyumbang sedekah ya Allah. Karena sedekah itu bisa dikerjakan kapan saja, di mana saja. Paham ya? Kapan saja, di mana saja. Contoh, misalkan jenengan duit 1 miliar tabungannya jenengan ini misalkan. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Duh Gusti Allah, nek panjenengan ngulur waktu sebentar saja ajalku niki fa asaddaqa nyumbang sedekah. Terus permintaannya tadi dijawab dari Gusti Allah, ya sudah, saya kasih waktu kamu 5 detik. Kon pan apa saya ini? Maka dia mengatakan fa asaddaqa. Duh Gusti Allah nyong duwe harta 1 miliar. 500 juta nggo jariah masjid, 500 juta nggo keluargane nyong. Bar niku wonge mati, kletek. Ya, sidakna mati. Disidakna mati. Lah, kira-kira niku sedekahe dadi napa mboten? Dadi sing 500 nggo jariah, sing 500 nggo keluargane. Jadi dia. Ya Allah, saya punya harta tanah 2 hektar. Sing 1 hektar tak wakafkan nggo pembangunan masjid. Sing 1 hektar tak bagina nggo ahli waris. Berarti wong mati klotak. Mati ya. Lah, ini sedekahnya jadi bener. Jadi sah, diterima. Tapi nih jangan jaluk ke Allah. Kok dingin aja jadi mati? Kan mana apa? Pan umroh. Lah, umroh jangan kudu ngumpulna duit dingin, numpak pesawat bolak-balik kesuwen ya. Nyopan haji, wah haji maning, tadi bulan haji tahun ngarep tambah suwe maning. Tunggu siapa nyopan puasa, nggak bisa juga. Lah puasa menteri Ramadan maning jangan diwein waktu sebentar kok nggak puasa berbulan-bulan lagi nanti waktunya nggak bisa juga. Tunggu si Allah nyopan sembahyang, wah sembahyang itu jam 11 kurang nih, aduh keduhur sejam maning kesuwen. Sedangkan Allah kasih kamu waktu hanya sebentar saja. Rabbi laula akhartani illa ajalin qarib fa asaddaqa. Otomatis dia akan mengatakan sedekah. Waktunya kapan saja bisa. Sedekah kan kalau ibu, di mana saja bisa. Seberapa saja bisa. Itu sedekah. Kenapa kok yang dipilih dari wong niku sedekah? Ketika ajalnya ditangguhkan sebentar dari Gusti Allah. Sebab wong sedekah niki pengaruhnya besar. Pengaruh besar ketika dia masih hidup dan juga ketika dia sudah meninggal dunia. Itu sedekah. Wong ganjaran sedekah niku diwehi ganjaran dari Gusti Allah, ora terus ngenteni wong kon mati dingin boten. Paham nggih? Selagi tiang niku masih hidup ya ganjarannya oleh terus. Terus itu. Lah ketika dia sudah meninggal dunia, ganjarannya dapat terus ngalir juga terus. Paham ya? Ganjarannya ngalir terus.
Kenapa kok dia ketika ajalnya ditangguhkan dari Gusti Allah milihnya sedekah? Karena ganjaran ini jenengan pun pejat ngalir terus nih, tidak berhenti. Orang mandek. Ya, orang mandek. Maka jenengan mikirkan anak-anak daripada mentas, jenengan juga kudu mikir, kudu mentas juga kena akhirat kudu mentas juga kena akhirat. Jangan sampai kebablasan. Orang duwe sangku, eman nggih. Eman. Ya, kenapa? Karena pengaruhnya besar ketika dia masih hidup dan juga ketika dia sudah meninggal dunia. Tiang niku wong sing ahli maca Quran, wong sing senengan deres Quran. Jenengan deres Quran iki misalkan ba'dal maghrib deres Quran ya. Oleh ganjaran mboten? Oleh ganjaran deres Quran. Tapi ketika dia sudah meninggal dunia, dia itu tidak pernah mendapatkan ganjaran deres Quran lagi. Lah wong salat deres Quran, dia tidak bisa dapat pahala deres Quran karena sudah tidak baca Quran lagi. Wong sing seneng tahajud, seneng sembahyang sunnah, sembahyangnya kiyang, kalau dia sudah mati bagaimana? Maka dia sudah berhenti, tidak mendapatkan pahala sholat lagi. Lalu seorang sembahyang, jenengan biasa tahajud, begitu meninggal kan bukan tahajud malih. Jenengan sergap sembahyang sunnah, begitu meninggal sudah tidak sembahyang sunnah lagi. Maka dia tidak dapat pahala sembahyang sunnah karena sudah meninggal dunia. Jenengan sing sergap puasa sunnah misalkan. Kalau dia sudah meninggal dunia bagaimana? Dia tidak dapat pahala puasa sunnahnya. Karena apa? Sudah tidak bisa puasa lah, wong pejah tiang. Gimana? Lah kalau dia tadi sedekah dengan hartanya bagaimana? Jariyah dengan hartanya bagaimana? Ketika hidup dia dapat pahala, ketika dia sudah meninggal dunia, nopo mandek ganjarannya. Apa pahalanya berhenti? Boten, ngalir terus nih. Ngalir terus ya. Terus ila yaumil kiamah sudah jenengan panen ganjaran itu pokoknya. Ya, panen ganjaran terus. Mulane jenengan ya mikir untuk kehidupan akhiratnya, sergep sedekah jariyah. Oh, anak-anak masjid lagi dibangun, kasih. Oke, tuku 5 sak semen. Oh, anak rezeki maning, kirim lagi. Jangan hanya satu kali saja ya. Sekiranya jenengan gadah punya uang, masjid urung dadi, madrasahe, TPK-ne, musola urung dadi, terus ya jenengan salurkan ke sana uangnya. Butuh apa maning? Keramike kayaknya butuh 100 dus. Ya sudah, nyong 20. Mau mikir maning. Jenengan oleh rezeki maning, kurang apa maning? Ya usah nyong ulunan semen. Kurang apa maning? Anggar mipil kan dari sini akeh. Jenengan mipil 300, ana rezeki maning 200, ana rezeki maning madan akeh 500. Ana maning 200, saya lagi mepet-mepet dia kepingin sedekah anane 100, terus sampai jadi ini. Jenengan orang kerasa sedekah wis akeh. Ya, boten kerasa jariyah jenengan pun kathah niki. Masjid wis dadi, musolane dadi, TPK-ne madrasah dadi, wong pranti ibadah. Dia dapat pahala terus ngalir selama-lamanya. Ya, selama-lamanya. Niku yang pertama shodaqatin jariyatin. Yang kedua kata Nabi apa? Ketika manusia ini sudah meninggal dunia, maka amalnya dia terputus kecuali yang kedua. Yang kedua apa kata Nabi? Au ilmin yuntafa'u bih. Ilmu yang manfaat. Ilmu yang manfaat itu bagaimana? Ilmu yang manfaati nggo jenengan juga nggo ya dipakai juga untuk orang lain. Oh, jenengan bisanya apa? Kulo niku bisane mulang alif batasa misalkan, ya sudah enggak apa-apa alif batasa. Oh, saya itu bisanya apa? Mulang safinah, ya sudah mulang safinah. Cari ilmu manfaat di mudah ini. Loh, tapi kulo niku mboten saged mucal. Saya enggak bisa mulang, enggak bisa ngajar. Apakah bisa saya ini termasuk orang yang bisa memberikan ilmu yang manfaat? Bisa.
Apa? Jenengan ngajak tiang maring hal-hal kebagusan niku jariah ilmu nih jenengan. Nyong ora bisa mulang sholat, nyong ora bisa mulang wong, nyong ora bisa. Tapi jenengan kanca-kancane dijak bareng ngaji mana tuh? Bareng-bareng ngaji mana misalkan? Iya. Pada hadir hall, hadir pengajian, majelis taklim nang kana. Oh, kira pembangunan masjid ke butuh tenaga. Kegiatan rewangi semangat ini jenengan. Rewangi. Nah, niku termasuk jenengan mengamalkan ilmu yang manfaat. Kenapa ngajak wong? Ngajak wong maring perkara-perkara ingkang bagus, perkara-perkara ingkang sae. Lah kalau karena sebab jenengan kemudian dia berubah. Sing maune ora seneng ngaji dadi seneng ngaji. Sing mulang dudu jenengan guru ngajak tok. Dia berubah, sing maune ora seneng ngaji dadi seneng ngaji. Karena jenengan sing ngajak. Sing maune ora gelem jariah dadi seneng jariah karena jenengan sing ngajak. Sing maune ora gelem mangkat kumpulan dadi gelem mangkat kumpulan. Sing maune ora gelem aktif nang keagamaan jadi aktif dalam keagamaan. Siapa? Jenengan sing ngajak. Maring hal-hal kebagusan, maka jenengan oleh ganjaran tiyang niku. Ganjaran ngalir nih. Paham ya? Cuman sebaliknya. Nek jenengan ngajak maring maksiat, maka dosanya yang ngalir juga. Ana wong orang ngerti togel. Misalkan dijak di jenengan, carane masang iki. Oh, apa 2.000, 5.000. Pimen sih carane tukune nang endi? Wis dituduhna diwarai sisan. Ki wong maune ora senengan maksiat, dijak di jenengan jadi pelaku maksiat. Maka jenengan ketularan dosane, naudzubillah min. Jenengan ngajak kebagusan ketularan ganjarane, jenengan ngajak maksiat ketularan dosane. Paham? Ana wong ora senengan minum, dijak dadi seneng minum-minuman, senengane teler. Dituduhna maning tukune nang kana ge. Regane samene, ente dong lagi puyang-puyang tuku bae mana. Enak apa orang? Ya enak. Akhirnya melu doyan minum. Siapa sih ngucap pulang bil bulan? Jenengane lagi turu, jenengane lagi enak-enakan leha-leha nang omah. Ki wong akan doyan mendem. Suka mabuk-mabukan. Jenengane wis ora ngerti apa paham. Sing ngajak jenengan sing marahi jenengan, maka kalau maksiat ini jalan terus, jenengan kiriman dosa terus. Naudzubillah min. Kira-kira milih sing ndi? Milih sing ganjaran kebagusan yang ngalir apa sing dosa yang ngalir? Sing ganjaran ngalir, makanya jenengan kepingin ngalir ganjaran. Senajan orang bisa mulang ngaji, ngajak kebagusan maring wong. Atus niku dijak kebaikan, dijak kebagusan. Kok dilakoni? Jenengan kesawaban ketularan ganjarane. Amin ya rabbal. Yang ketiga kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi mengatakan di antara ketika anak Adam sudah meninggal dunia, kemudian dia itu mendapatkan pahala yang ngalir terus adalah waladin saleh yad'u lahu, anak yang saleh yang mendoakan kepada kedua orang tuanya. Maka dari hadis niki kita bisa tahu nyongge wong soleh apa dudu. Saya itu orang baik, orang soleh apa bukan? Gampang nih jenengan doakna wong tuane apa ora? Nek jenengan doakna wong tuane terus, maka digolongkan anak yang soleh. Nek ora tau doakan ya berarti dudu bocah soleh lah. Wong tuane ora tau didoakan. Apa maning sanjang kados iki? Loh, Bib, yang sepai kulo kan taksi gesang, pasti hidup. Loh kan mereka kan dongaknya wong tuanya kan mati. Kan biasanya kan Bib dibacani Yasin, makai tahlil. Ya, orang ketang malam Jumat apa dong Jumat makai tang kuburan. Loh, berarti wong ora paham nih.
pengerasane ndawakna wong tua mesti wong tuane kon mati dingin. Naudzubillah min. Ndawakna wong tua niku ya ketika dia masih hidup, lebih lagi ketika orang tua sudah meninggal dunia. Terus niku didongakna terus. Loh, Bib, saya itu anak soleh apa bukan? Ya terserah jenengan jawab dewek. Jenengan ndawakna wong tua apa ora? Ndawakna wong tua ya berarti insyaallah bocah soleh. Orang tahu doa kena, ya bukan anak soleh. Kenapa? Ridhone Gusti Allah itu tergantung ridhone wong tua. Ridhallah fi ridhah, walidain suhtullah fi suhtil. Walidain ridhone Gusti Allah ya tergantung ridhone wong tua. Agar wong tuane sampeyan ridho, maka bocah Gusti Allah juga ridho. Sebaliknya, ketika orang tua niki mboten ridho, ya Gusti Allah juga boten ridho. Anggere tiyang sepah niki ridho, paham nggih? Gusti Allah bakal ridho. Nek tiyang sepah niki boten ridho, ya Gusti Allah juga boten ridho. Walaupun dia ini melaksanakan ketaatan pada Gusti Allah. Walaupun tiang niku lagi taat bareng Gusti Allah, tapi wong tuane ora ridho, maka ketaatane ditolak dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contoh, wonten tiang tahajude tiang. Ya. Wonten tiang tahajude tiang. Ngajine tiang. Ibadahe tiang. Tapi nek tiyang niku nglarani atine wong tua, toli wong tuane jengkel, maka semua ibadah niku ditolak dening Gusti Allah. Paham nggih? Kabeh niku ditolak dening Gusti Allah. Kok dene sih, Pak? Sampai orang yang lagi ngaji. Misalkan bapaknya orang yang lagi deres Quran. Kok dingin sih kenapa? Deres Quran boleh dari Gusti Allah. Ya betul. Wong tua ya jengkel, maka orang diterima dari Gusti Allah. Ditolak dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku atus niku. Makanya ya ada satu orang datang kepada Habib Salim Asyadili. Ditanya, Habib, kula nyuwun donga, saya minta doanya. Ben berkah lah, ben inilah, ben itulah segala macam. Kemudian beliau tanya, kamu masih punya orang tua tidak? Alhamdulillah taksih. Diusir nih Pak. Ente balik pulang minta doa sama orang tua. Paham nggih? Dongane wong tua niku ngungkuli 70 wali, Pak. Apa main dongane ibune? Iya betul. Makanya di dalam hadis Nabi mengatakan apa? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga ini di bawah telapak kaki ibu. Jadi kalau dia ngejar-ngejar surga, tapi dia orang manut maring wong tuane, ditolak dari Gusti Allah. Kenapa? Surga nang sikile wong tua, dudu nang dhuwure wong tua. Lain jenengan kepingin surga, dia manut sama maring wong tua, nurut sama orang tua. Oh, diusir lagi. Ente punya orang tua, punya, diusir. Kenapa? Ya, kadang-kadang kita itu kurang menghormati orang tua kita sendiri, Pak. Wah, papa ninyong orang alim, ibu ninyong orang alim, ibu ninyong biasa, papa ninyong maning, ya, biasa, tani misalkan, orang ngerti papa, orang ngerti hukum, wah ngerti ini bisanya sembahyang tok lah. Oh, jangan macam-macam ya. Dongane wong tua niku lebih daripada 70 wali, 40 wali niku. Wah. Kula niku kadang-kadang heran kados iki. Jenengan misalkan wonten tiyang pan usaha. Terus mau bisnis. Terus mau
apalah misalnya ya usaha, bangun rumah, bangun apa, atau siku boleh wong alim ini, disewani di sini. Bahkan kalau bisa cari wali, jaluk doa, minta doa restunya, kalau bisa jaluk amalan nih. Datang dia sama wali fulan, ulama fulan, kiai fulan, habib fulan. Jaloki kabeh, jaloki doa resune. Tapi kadang dia lupa, bapaknya dan ibunya lupa. Orang tahu dijak musyawarah, orang tahu dijak jaluk doa resune. Percuma pak. Sowan maring wong alim apahan, jenengan sowan maring wali-wali ini Gusti Allah ditolak kabeh dari wali ini Gusti Allah. Apa maning wali ini Gusti Allah itu kasyaf. Dia bisa melihat mata batin jenengan ini. Para wali-wali Gusti Allah kan harus itu. Ya, ngerti dia. Karena diberi keistimewaan dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka dia tidak akan berkah hidupnya. Karena menelantarkan orang tuanya. Nyuekin wong tuane. Nek jenengan kepingin barokah, nggak usah cari-cari wali ya. Jenengan golek wali angel. Jenengan golek wong alim angel, nggak usah dah. Di rumah ini jenengan ada bapaknya, ada ibunya. Ngomong karo bapaknya, karo ibune, Pak, Bu, kula nyuwun doa resune. Oh iya, kenapa? Insya Allah kula badhe bangun rumah. Misalkan, insya Allah kula badhe buka usaha. Pan usaha apa? Anu Pak, kula badhe dagang. Dongaken nama ben barokah. Dagang apa? Niki. Nang endi? Niki. Pokoke sing penting dongane bapane, dongane mamane wis cukup. Dongaken berkah rezekine, berkah uripe Pak. Mamane mesti dongaken, bapane mesti dongaken. Niki nek mamane wis dongaken, bapane wis dongaken, dongane tembus langit niku. Paham nggih? Bakal diijabah dari Gusti Allah. Sebab dongane wong tua niku apa maneh ibune jenengan wis lakah hijab nimane Gusti Allah. Mesti dikabul dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah mulane jenengan nek arep nglakoni napa kemawon apapun itu minta doa restu sama orang tua. Bapane, mamane dijalke doa restune, maka insya Allah jenengan badhe napa kemawon dilancarakan dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ditugasi apa bae lancar kabeh berkat doa resune wong tua. Amin ya rabbal alamin. Mulane anak ayat Quran niki dimanapun ayat ini mesti gandengan. Apa? Di antaranya adalah aqimus shalah wa atuz zakah. Dengan yang baca Quran, nek ada kalimat ini mesti bareng. Aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikanlah salat dan bayarlah zakat. Niki tidak bisa dipisah Pak. Boten saged dipisah. Maknanya bagaimana tafsirannya? Nek wonten tiyang sregep sembayang tapi ora gelem bayar zakat, ditolak sembayangnya dari Gusti Allah. Paham nggih? Ya, usaha-usaha dewek misalkan. Yang sing susah-susah dewek kongkon bayar zakat. Padahal bayar zakat itu hukumnya wajib. Maka nek ana wong sembayang iki yang tapi mboten purun bayar zakat, salate ditolak dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya lagi ya anishkurli walidaik. Jadi Gusti Allah, bersyukurlah kepada aku karena Allah yang kasih nikmat. Walidaik, dan juga kepada kedua orang tuamu. Maka tidak bisa nek tiyang niku syukure karo Gusti Allah tok tapi mboten syukur kali tiyang sepae, ditolak dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab adanya kula lan panjenengan nang alam dunia niki sebab musababe ya wong tua loro, anane bapak karo ibu.
sehingga kula lan panjenengan lahir nang alam dunia niki. Masa jenengan pan matur suwune karo Gusti Allah tok, tapi orang matur suwun kali bapak ibune, ditolak dari Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ya makanya kula lan panjenengan nek badhe nampa kemawon ya jangan lupa minta doa restu kepada orang tua kita. Waladin soleh yad'u lahu. Yang ketiga kata Nabi tadi, anak yang soleh yang mendoakan orang tuanya. Lah, yang namanya anak itu ketika dia mendoakan orang tuanya berarti dia tergolong anak yang soleh karena dongakna wong tuane terus. Tapi sebaliknya, nek anak niku mboten dongakna wong tuane, ya berarti dia bukan termasuk anak yang soleh. Lah wong tuane ora tau didongakna, sembayangnya ta iya piyeng wong tuane ora tau didongakna. Lah orang tua, sekarang orang tua itu ada berapa? Orang tua itu ada 3 Pak. Jenengan kudu ngerti. Sing dianggap wong tua dari jenengan, Bu, Pak, niku wonten niku. Yang pertama orang tua kandung. Jenengan nganggep wong tua, ya mari bapane, mari mamane sebab niku orang tua kandungnya jenengan. Yang kedua sinten? Adalah gurune jenengan. Jenengan punya guru, ya. Jenengan punya guru, lah gurune jenengan iki adalah orang tuane panjenengan. Paham nggih? Yang ketiga, mertua. Mertua. Jenengan punya mertua. Mertuane jenengan, orang tuane jenengan. Lah, 3 golongan iki, bapak ibune jenengan, gurune jenengan, mertuane jenengan, niku nasabnya dia. Ya, nasabnya dia tidak akan putus dunia sampai di akhirat. Paham gak? Maka dia orang tua nih jenengan. Jenengan alam dunia duwe papa, duwe mama. Nggih. Besok nang akhirat ya bapane mamane jenengan ya niku. Enggak mungkin ijolan. Ijolan ya kon bapane kae baik. Ya. Enggak bisa. Ya mamane jenengan niku selagi nang alam dunia niki wong loro niki, begitu nanti di dalam akhirat ya mamane jenengan niku silsilahnya ini tidak akan putus. Paham nggih? Yang kedua, gurune jenengan. Niku wong tuane jenengan, begitu jenengan punya guru yang kaya dene niku bapane jenengan. Maka silsilah antara santri dan gurunya ini tidak akan putus. Nang dunia ya santri karo gurune, santri karo kiai. Ini nasab ini pendidikannya dia antara santri dan kiai tidak akan putus. Nang dunia orang putus, besok nang akhirat ya orang putus juga. Tunggu oh ini santri ini kulo nih. Jadi kiai ini santri ini kulo. Jadi santri ya Allah ini gurune kulo. Akan putus. Dunia akhirat orang bakal pedot. Paham nggih? Begitu juga mertua. Mertuanya jenengan dan alam dunia ya jadi mertuanya jenengan karena jenengan menikahi anaknya. Begitu juga nanti di akhirat dia mertuanya jenengan. Mahram ya mahram dunia ilal mahram akhirat. Bahkan digawe misalkan niki wong pegatan. Misalkan pegatan ini. Hubungan mantunya dengan mertuanya itu tetap hukumnya mahram dunia ilal akhirat. Jadi kan salaman orang bakal batal wudu. Walaupun misalkan tiang niku pegatan, cerai, berpisah, bercerai pegatan. Ketemu karo maratuane sing wadon, ketemu karo maratua sing lanang. Misale wong lanang ketemu karo maratuane sing wadon. Niku senajan wis pegatan, salaman ora batal wudu. Maka silsilah nasabnya dia, hubungan mantunya dengan mertuanya, orang tua ini hubungannya dunia ilal akhirat, dunia tekan akhirat. Makanya wong tua niku wonten 3. Wong tua jenengan yang melahirkan, orang tua yang mengajarkan terhadap jenengan, gurunya jenengan, orang tua yang menikahkan anaknya, artinya maratua. Niku wonten 3. Berarti nek jenengan pengen dianggap wong sing soleh, pengen dianggap bocah sing soleh,
maka jenengan harus menganggap ketiganya ini orang tuane panjenengan. Paham mboten? Paham nggih? Nggih, mudah-mudahan apa ingkang kula sampaikan iki manfaat. Salah-salah kata kula nyuwun agungipun pangapunten. Mbok pilih kula niki kesuwen anggene pengaosan. Kula nyuwun agungipun pangapunten nggih Pak. Bu, nyuwun ikhlase panjenengan. Ala hadiniyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadza minni wal 'afwu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawamin mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal manu fadlan wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka rika. Wa anta lam tazali dhalika ahlan ya muyassir kulli asir wa ya jabir kulli kasir. ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا امامنا كل مهيب يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من تجل بين وتفسر حاجاتنا اليك كثير وانت لمن بها خبير. اللهم انا نسالك زياده في الدين وبركه في العمر وصحه في الجسد وسعه في الرزق وتوبه قبل الموت وشهاده عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزول من السماء. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل النزول من السماء. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل النزول من السماء. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.